Halleluiah. Halleluiah. Topa in minthanna pahtawina khempeuh tang tawntung ta hen. Tuni in ah cidam takin ah ama biakinn siangthote hong zuansak kikin Topa in nuntakna hu hong kawm lai Topa in min tung ta hen. Worship makaite hong pai in mate. Kha Siangtho sam ngiat dih hi hang. Amen. Kha Siangtho lo tawh ahi thei lo mite hi hang. Amen. Tua ahih manin ei a dingin ah Topa Kha Siangtho a tawntungin kisam hi hang. Amen. Lai Siangtho mun nih khong sim ning aw. Johan a lian 6 a neu 28. Tua ciangin amaute in, tua ahih leh Pasian ka lungkimsak theih nadingun bangci gamtat ding ka hi uh hiam, ci-in a dot uh ciangin, Jesu in, Pasian in a hong sawlpa um le uh cin, Pasian lungkim nadingin a gamta na hi uh hi. Amen. Rom a lian 8 a neu 28. Ama deihna bang a sem dingin Pasian in a hong sap ama it eite a dingin na khempeuh a hoih lamin piangsak hi. Topa in i tan ciat a dingin Topa in thupha hong pia ngiat ta hen. Pasian in a hong sawlpa ci-in a hong sawlpa Jesu um i hih manin ama na zong a sempa hi hang. Amen. Tu-in ah Kha Siangtho sam in ah mate Kha Siangtho tungah ki-ap ding hi hang. Tua khit ciangin ah keiman hun apna hong nei ning maw. kisam uh hi. Kha Siangtho aw, nang kong kisam phapha uh hi. Kha Siangtho aw, nang kong muak uh hi. Kha Siangtho aw, tunin na tate sungah mun hong la ngiat ta in. Kha Siangtho aw, tunin phatna biakpiaknate a namtui in hong sang ngiat ta in. Kha Siangtho aw, nangmah kong duh ngiat uh hi. Nangmah kong dangtak ngiat uh hi, Topa. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Minthanna khempeuh Topa nang a hi. Pahtawina khempeuh tawh zong Topa nang na kilawm ngiat hi, Topa. Ka hunte uh a kipat pan a lai a tawp dong nong zawhpih ding uh tin Jesu min suangin kong ki-ap uh, Topa Pasian aw. Amen. I vekin tu kikin i hunte bulletin bangin pai ni maw le. Late namba 118, tang 20 le tang 4-na. Hih ni pen Topa hong piak ni hi a, eite lungdam in i kipak ding hi. Lian 5, a neu 2. Pasian it in, ama thupiakte i zuihna tawh Pasian tate a it i hih lam i kitheih ding hi. Late namba 118, tang 20 le tang 4-na. Hih ni pen Topa hong piak ni hi a, eite lungdamin i kipak ding hi. Late namba 3, tang 5-na. Lawmin ka ihmu a, Topa in hong kem ahih manin ka thokik hi. Late namba 3, tang 5-na. Lawmin ka ihmu a, Topa in hong kem ahih manin ka thokik hi. Paunak a lian 8, a neu 17. Kei hong itte ka it hi. Paunak a lian 3, a neu 5. Na lungsim khempeuh tawh Topa muang in la, nang theihna suang kei in. Johan masa a lian 4, a neu 21. Khrih in eite tungah hong thupiakna in Pasian a it mi in a Khristian pihte zong it ding hi, cihna ahi hi. Johan masa a lian 5, a neu 1. Jesu in Khrih hi ci-in a um mi khempeuh Pasian tate hi a, pa a it mi peuhmah in a ta zong a it hi. Sumpi dong dingte zong lap lo dan ahi ta maw? Ena sumpi dong nuam i hih manin maw? Hehpihna tawh, Nu Cin Tawi le khat, Nu Niang, Nu Niang ta ci ni maw, sumpite apna nei ni aw. Hehpihna tawh kidim a vanglian kong biak uh Topa ka Pasian, lungdam ung ei. Topa, sun tawntung vakna, ciahna, sepna, bawlna khempeuh ah Topa nangman thupha nong pia a, Topa Pasian, nong cin nong kep manin na tungah lungdam thu kong puak uh hi. Topa Pasian aw, tuni tak mah zong Topa Pasian, biakpiakna lui thei dingin thupha nong piak manin Topa na tungah lungdam ung. Topa Pasian, nangma nong piaksa sum le paite mah tawh zong Topa Pasian na mai nuai-ah Topa Pasian hong zongin Topa Pasian nangmah kong bia uh hi. Hihte khempeuh Topa nangma minthan nading na ngam a zai semsem nadingin sum le paite hong zatsak ngiat ta in. A piakhia mimal lungsim ngaihsutna pumpi innkuan bangkua kim ciat a lunggulhna thuphate Topa Pasian nangmah hong piaksak ngiat ta in. Nong piaksa thupha teng na tungah lungdam ko in Jesu min tawh sumpite kong ap ung sang Topa aw. Amen. Halleluiah. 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 Topa in minthanna ngah ta hen. Tuni takin ah hih bangin ah Pasian in a kammal a sim theihna hun manpha hong pia i biak Pasian tungah i vekpi in ah lungdamna i ko masa hi maw? Pasian hang bek a eite biakinn zuan thei, Pasian hang bek a kammalte sim thei, lungngai thei, lasa thei, phatkhawm thei mate, hih bang hun manpha hong ngahsak mahmah Pasian hang hi cih tuni takin ka lungdam. Hih bangin ah hun hong sehzel mate, i siapa tung zongah lungdam, siamah nu pana kipan numei makai khempeuhte tung zongah lungdam mahmah ing cih hong ngen ing maw? Tua hi in ah tuni takin ah i Bible study dingin ah kong telna Lai Siangtho pen Thuciam Thak sungah lungdamna Lai Siangtho bubuli a omte lakah Johan lungdamna Lai Siangtho maw, tuni takin tel ing. Johan Lai Siangtho ni hi in cei, tuni nauten zong tua bekbek lot ngaih ciang mate, Topa deihna khat om hi in te maw? Tua hi in ah hih Johan lungdamna Lai Siangtho pen amah hih lungdamna thubu a dangte Mate, Marku, Luka te sangin ah hih Johan, Mate, Marku, Luka, Johan te i, Luka te i a deihna pen Johan sungah a vekin ah bang a kicing zaw hi ci. In ah a dangten a gelh loh mate, Mate, Marku, Luka te in ah a na gelh loh pen Judah gamah Jesu i a nasepna le maw, Jerusalem ah na lamdang a bawlnate pen Johan in ah a kicing in ah na na ngen ahih manin Johan Lai Siangtho pen maw lungdamna bulite lakah a tuam pian mate, a pian dang Lai Siangtho hi maw, lungdamna Lai Siangtho hi ci-in ah kiciamteh. Tua ciangin ah ama thubulphuh in Jesu pen Pasian Tapa cih maw, Johan in ah a bulphuh. Tua ciangin ah Johan in ah amah hih a Lai Siangtho atna sung a bu sungah kammal zat pen in ah nuntak tawntungna cih pen amah in kammal zang den hi ci maw. Tua khit tak ciangin ah hih Johan laibupi sungah pen um cih limlim kammal a pulak khiat pen 98 vei om hi ci maw. Tua ciangin ah bang hangin ah ama a tuam pian hiam, Johan bu pen lungdamna sung pan bang hang tuam pian hiam cih leh amah in ah kei cih pen tam zang lo e maw. Tua hi in ah Paul i a lai gelh, a laikhaknate khong keimah Paul in ci se mate, keimah Paul in Efesa khua pawlpite kiang lai kong khak hi cih khong maw. Amah in tua khong zang e, kei cih khong mate, Paul bangin ah lai a khakna khong sim leng kei cih zang. Ahi hang a hih Johan in ah pen aman kei cih khong zang lo. Hilhcianna sungah bel sagih vei a zatna maw, cih bel om sam e maw. Sagih vei a zat hangin kei cih sagih vei a zatna a omte hang kici maw, hilhcianna sungah. Tua hi-in ah aman kei cih khawng na na zang lo in ah, i Jesu pen aman a muhna maw, amah in ah a muh bangbang in ah tangtak in ah a na at a na hi hi cih ama tangthu maw, a tom in ah tua teng hong ngen ning. Tua hi-in ah tuni takin ah Johan a lian 15 a neu 1 panin ah 18 i zawh dong maw, i zawh dong ci, i tunna zahzah ci phot ni maw. Tua tuni takin ah i Bible study dingin hong tel ing in ah, tu-in ah khatna panin ah thumna dong sim ni maw, khatna pan thumna dong hong suaksak vo leh. Keimah in leenggah ngui ka hi a, ka Pa in leenggah ngui lo cingpa ahi hi. Nihna, kei tungah a hong ngah lo hiangte khempeuh a sattan ding hi. A ngah thei hiang khempeuh in a ngah semsem nadingin a hahsiang ding hi. Thumna, ka thuhilhna hangin note tu-in na siangtho uh hi, ci. Keimah in leenggui ka hi, ci. Jesu pen amah leenggui ahihna maw, ahih taktakna thu hong ngen. Ka Pa pen lo neipa maw. Tua ahih ciangin ei pen a kua hi pah limlim, a hiang i hihna zong kimu thei maw. Tua ciangin ah a ngah lo hiang, i Bible version pen kibang lo mete, kei i version bangah a ngah lo hiang khempeuh kihemkhia ci. Tua ahih ciangin a ngah lo hiang khawng om dan hi ve maw. A ngui tawh a kizom lo khempeuh amah in a cih kua hiam cih leh Pasian in ah maw, Jesu tawh a kizom lo, a guipi tawh kizom ci maw. Tua ahih ciangin a ngah hiangte ahih leh a ngah semsem theih nadingin maw, a hahsiang hi ci maw. Kibang ngeingai lo i Lai Siangtho tawi pen maw. Hahsiang mete, a ngah semsem theih nading ci maw. Hahsiang, tua ahih manin ah a ngui tawh kizom lo khempeuh pen kipaikhek thei, kihemkhek thei hi cih zong i phawk ding maw. Ngen nuam hang. Tua ciangin ah a ngah hiangte ahih leh a ngah semsem theih nading ci in ah hong puah hi ci maw. Tua ahih ciangin i hoih semsem theih nading a Pasian in ah zong hong puah thei mete, hong hahsiang thei ahi Pasian in ah maw. Tua ahih ciangin mete, biakinn sung bang i siapa in ah na tutnate kua nin teng khawng maw, tawm unla a pua nin bung om ahih ciangin ah bangci ding, i lot ding, i koih ding, i paih ding pen deih mete. Bang hang ei tutna pen ei hoih tek lel i ciangin mete hong a nai ahi na. Tua dan a i siangtho tek ding, ei a ding hong deihsak a pua koih vo mete. Tua ahih ciangin bang hang hong deihsak, i siangtho nading deihsak. Tua mah bangin maw i siat nading hi lo a, i hoih semsem nading hong deih manin ah hahsiangna zong kituak thei mete, i nuntakna sungah bang hang hahsiangna kituak thei hiam cih leh, khat veivei i lungkhamna, i sinkhamna, i lungkham luat, i sinkham luat khawng, sum le pai khawng i neih loh cih dan ahi zong mete, Pasian in i hoih nading khawng hong puah nop ciang mete, amah tawh thuk zaw zai zaw in i level te hong khantoh nop tak ciangin mete, amah in ah i ngah semsem theih nadingin ah hong hah thei hi cih zong maw i phawk ding thupi hi. Tua ciangin ah thumna ah, thumna ah, ka thuhilhna hangin note tu-in na siangtho uh hi ci maw. Kong siang ngen hi a ci hi ta ei, amah in maw, a thumna kong siang ngen hi a hi na. Siang taka kong ngen hi a cihna hi ta maw. Tua ciangin ah lina, lina hong hihsak o le bawi. Sim ngeingai leuleu ni maw. Kei sungah om in un, keimah in zong note sungah ka om ding hi. Lenggah hiang in ngui tungah a om kei leh ama ut bangin a ngah zo lo bangin note in zong keima sungah na om kei uh leh na ngah zo kei ding uh hi ci. Tunin maw, hiah kei Lai Siangtho zat in ah kei tawh hong kizom paisuak le uh cin ci maw. Kei zong note tawh kong kizom paisuak ding, Bible study ahih mah bangin ah mete, kizom paisuak ci, paisuak ci sese, paisuak a cihna in ah a deihna na thuk mahmah e maw. Pasian tawh i kizopna khatvei le tat zel mete, kizom zel, kipeh zel cih pen a na man lo na na hi. Kizom paisuak ding maw. Kizom a ngui pen a hiang tawh kizomin paisuak kei le hang bangci ding, ngah ngah thei lo ang cihna maw. Kua ding a deihsakna, ei a ding ang deihsakna ahi mete. Hih Lai Siangtho pen i vekpi a i theih theihsa hi napi in mete, tuni taka maw tawh, banga le, teltaka maw, tua dana a kihawm sawn tua dingin a maw, hong ngen nuam ing. Tua hi mah bangin a kei tawh na kizopna paisuak ding, kitat zel lo ding. I haksatna i lungkham ciang mete khat veve biakinn khawng zong i tun ding, i pai ding khawng ut lo, mun khempeuh ah Pasian om cina. Mete i inn khawng ah ki-om ziau lele. A yang mun khempeuh ah Pasian a om hanga Pasian pen biakkhawm ding a deih. Biakinn khawng mah paikhawm ding, biakhawm ding mete. Khat veivei ei personal a, i thunget nopna, i Lai Siangtho simna khawng zong om mah e maw. Ahi hanga biakinn in nipi nih bang i tun loh ciang pen i lungam phial e maw. Tua hi mah bangin Pasian pen biakkhawm a deih ngiat maw. Tua hi ciang amah tawh tatsat lo a kizom den ding. Tatsat lo a kizom den ding i cih ciang ama thupiaknate zui ding maw. Tua hi na Lai Siangtho sim ding, thu ngen ding, phatna nei ding mete, lasakna i zong, amah tawh a kihi khempeuh mete, ama thupiakna khempeuh ci ni, tuate tawh tatsat lo a i kizop ding pen maw, ama deihna hi. Tua hi mah bangin a kizom zel, tat zel cih dana hi lo ding. Amah tawh a kizomte in a pen haksatna buaina tuamtuam i tuah hangin amah in a hong huh theihna ding lampi nei hi cihna maw. Tua hi na ngana en leuleu ni leh. Sim ni leh, keimah in leenggah ngui ka hi hi. Note in a hiang na hi uh hi. Keima sungah om a, ama sungah ka om leh tua mi in tampi a ngah thei hi. Bang hang hiam na cih uh leh, kei sungah na om kei uh leh bangmah na ngah hi kei ding uh hi ci. Tuni in ah mete, kei sungah na om uh leh ci. Kei sungah a om lote in ngah, kei tawh a kizom lote in a maw, ngah ngah thei ngiat lo ding. Bangmah hih thei ngiat lo ding. Mete, bangmah hih thei ngiat lo ding hi uh teh ci. Keima sungah om a, ama sungah ka om leh ci. Kei sungah om a, ama sungah ka om leh ngah ngah ding bek hi ve maw. Tua hi cianga Pasian tawh, Pasian lo sungah Jesu a guipi ahih mah bangin ah i ngah theih nading mete, i ngah theih nadingin ah amah lo tawh, Jesu lo tawh, Jesu pen maw ei i upa, ei na Lai Siangtho sungah pen i upa mete, ta khempeuh lak panin a upa penpen ahi ciang Jesu pen i upipa ti cia ta e maw. Tua hi cianga amah tawh kizom lo khempeuh in bangmah hih thei vet lo ding mete. Nguai, khat veivei mete, Jesu tawh a kizom lo cih khawng khat veivei a nguipi khawng a ding henan cih khawng mete, bangmah man nei lo mete. Tua banga khat veivei i nuntakna khawng ki-om thei e maw. Tua hi cianga tua banga hiangte pen amah, banga a pa in ah hong hemkhek hi ci maw. Tuate pen kihemkhek, kitankhek hi ci nei maw. Tua hi cianga a tawntunga kizom paisuak a Jesu sungah i om tawntung ding, i kizop tawntung leh na khempeuh en hih thei maw. Kei Lai Siangtho tawh hi a version kibang lo ahih ciang maw, ka ngah bangbang a ngen suk mang ing ei. Tu-in ah gukna sim ni leh, kei sungah a om lote in a kipaikhia hiangte bangin a kikeusak hi. Tua ciangin mite in khawm uh a, mei sungah khulin mei in a kangtum hi ci. Tua a hiangte mete, kei sungah a om lo mi peuhmah ci, Jesu tawh a kizom lo mi peuhmah pen Eden a nambat khatna amah in a ci, Pasian in maw, tua hiang khempeuh Jesu tawh i kizop kei nak leh tua hiang khempeuh pen Pasian in a gui tawh kizom lo i ciang a hong hemkhek hi ci mete. Tua a hepkhekna lakah ei nupi teng mete pa kei nei maw, he, tua i ciang kizom tentan ni cih zong hong ngen nuam ing. Tua ciangin ah sagihna simsuk ni leh. Kei sungah na om uh a, ka thu in note sungah a om leh na nget peuhpeuh uh na ngah ding uh hi ci. Kei sungah na om uh a, ka thu note sungah a om leh ci bek ahi maw. Tua hi ciangah Pasian kammal khong i nuntakna i lungtang sungah simsim ding, thu zong i nget ciangah i nget menmen sangah Pasian kammal Lai Siangtho lo lianlian a i nget pen maw, tua pen dawimangpa in ah, tua pen lau mahmah hi ci se maw. Tua hi ciangah Pasian kammal in nungta hi. Pasian kammal in vang nei takpi ahih ciangah maw, tuate, Pasian kammal pen lo setset, i lawh setset ding mate, i thungetna tawh kituak tawh a kammal pen i lawh setset a, i sim setset ding thupi a. Ka thu note sungah a om leh ci, a kammalte ei sungah om in mate, Pasian thu, Jesu thupiaknate ei sungah om a, ama sung eite i om leh maw, i deih peuhpeuh hong ngen le uh cin hong kipia ding ci, tua hi zong en ngen zo lo lai ahi na. Tua hi ciangah i kisap peuhpeuh ngen leng amah in ah hong pia hi ci maw, giatna ci leuleu ni. Note in tampi na ngah uh leh ka Pa minthanna na kilangsak ding uh a, note in ka nungzuite na hi takpi ding uh hi. Tua ciang sim ni maw. Note in tampi na ngah uh leh ka Pa minthang ding ci. Eite pen Pasian in a ngah ding deih ngiat e. A kung bek a ding ding hi lo mate. I Pasian thu upna pen a kung bek hi lo, a teh bek hi lo, a pak bek hi lo. A ngah zihziah ding e. Ngah tampi a ngah ngiat ding mate. Tua i ngah theih nadingah a ngui tawh hiang kizom kei leh ngah tampi kizom, kingah thei lo a. I kizop paisuak kei leh la kingah tuan lo mate. Tua hi ciang kizom paisuak ding, kizom tawntung ding in ah Jesu deihna thupiakna banga mate, i nuntak paisuak ding pen bel, Jesu deihna hi ci maw. Tua hi na, nambat kua. Pa in kei hong it bangin note kong it hi. Ka itna sungah om un. I Pa mate, Pasian pen maw, i Pa ahihna zong kician mahmah ei. Johan sung zong a ngen ei. Rom sung zong a ngen ei maw. Tua pen, Kha Siangtho in Pasian pen Pa aw, Pa aw hong citsak thei hi ci maw. Tua hi ciang Pasian pen i Pa ahihna, kilang mahmah maw, Lai Siangtho in hong lim ngen mahmah hi. Tua hi ciangah kong it hi, ka itna sungah om un ci. Sawmna maw. Keimah in ka Pa thupiaknate zui-a hong itna sungah ka om mah bangin note in ka thupiaknate na zuih uh leh ci. Tuni-in ah Jesu thupiaknate a zuite pen ama sungah om hi maw. A zui lote pen om lo ahi ve, a kipai hiang lak a kipa kha dan hi dei ve maw. Tua hi ciangah hih Lai Siangtho in ah hong ngen hi. Tuna dena i simna giatna, kuana, sawmna sungah itna, itna bekbek om ahi maw. Itna tampi om e, na ciamteh vo maw, Bible study ahih mana na na ciamteh vo. 11na ah, note sungah ka lungdamna om a, note lungdamna a kicin nadingin hih thute note kiangah kong ngen zo hi ci. Jesu hangin ah, mate, Jesu tawh i kizopna hangin i lungdamnate a kicin theih nadingin ah maw, hih thute note kiangah hong ngen ing ci. Hih teng sung bangah ci leng itna bekbek om mate. I tapidaw nuntakna, Jesu nung i zuihna sungah itna lo na na om vet lo e maw. Sim suksuk lehang maw. Tuna a nuai-a 12 ci ni, ban dektak hang ei. 12na. Sim ni maw leh, ka thupiakna ahih leh keimah in no kong it mah bangin note khat le khat na ki-it un ci. 12na. Ki-it ding bekbek hiah. Ngiat pana maw, hiah a 17 dong a ngen suksuk ding ahi ve. Ki-it ding bekbek hong ngen e. Note khat le khat na ki-it bang un, ken note kong it bangin note zong na ki-it un ci, i ki-itna le ki-it zo vet lo lai mate. Tua hi ciangah tuni in ah, ki-it un mate, hong sawl i tai, sawlpi na i tai hi. Ki-it un, maw, tuni in ah Jesu a nei taktakte, Jesu a itte ki-it lah ding om kei mate. Tua in ah Pasian a nei taktakte in tuni in ah maw, ei man phial ta leng zong itna pen a khahkhia dingte maw, itna pen khah in sorry i cih theih ding thupi maw, khial ing ei. Ahi na, tuna bang, silate pen a tote sanga lian zaw ngei lo hi ci. Mate, i pawlpi bang ei pen i siapa sanga lian zaw ngei lo. Bangzah ta piangthak ta leng, bangzah taka ngen thei in pil ta leng zong mate, i siapa sanga ei pen lian zaw ngei lo mate. Tua hi cianga, aw, i siapa khut nuai-a i om laiteng pen a thu zong i man ding. Tua hi cianga ei khempeuhte in ah, tua banga thu mang ding mate, thu mang ding, tua bang, tua ciangin ah Jesu thupiaknate zong en i man ding zong a na thupi lua. Piangthak i cianga, ei piangthak i cianga Pasian thu khong kingen nuam lua mate, ahi hang tuni in ah i luang khengval in ah le Lai Siangtho khengval a pianthakna cih pen maw man lo hi ci maw. Tua hi ciangin i kiniamkhiat ding thupi hi maw. Tua in ah 13na maw. Lawmte tang ding a nuntakna a pai itna sangin itna lianzaw kuamah in a nei kei hi ci. Lawmte tanga ci, ka Lai Siangtho pen lawmte tanga sih ngamna sangin lawmte tanga it ngamna maw, itna hoih zaw hi ci. Maw, i sih ngam sangin i it ngam thupi zaw ahi ve maw. Tua hi na itna, Jesu itna, Jesu nungzuihna i cin it ngamna hi ei maw. Tua hi na 14na. Note in ka thupiakna bangin na hih uh leh ka lawmte na hi ding uh hi ci. Ka thupiakna a zuite pen maw, note ka lawmte hi uh teng ci. Halleluiah. Tuni takin ah ei pen Jesu hangin ah lawm hoih a nei ngiat, a ngah ngiatte hi hang cih maw. Hong pulak hi ngei, kuancil Lai Siangtho in a ngen maw, Lai Siangtho in ngen hi. Tu in ah 15. Tua kipanin note sila kong ci nawn kei ding hi. Bang hang hiam na cih uh leh silate in a topa bawlna thu a thei kei uh hi ci. Tua kipanin note sila kong ci nawn kei ding a hi ci. Bang hang hiam cih uh leh, bang hang hiam na cih uh leh silate in a topa bawlna thu a thei kei uh hi ci. Tuni in ah eite Jesu in ah hong itna thute ahi zong maw taw, tuate pen ah eite na tel zo lo e maw. Tuni in ah i to i cih ciangin ah Jesu maw. Jesu i hong itnate pen en tuni dong a tel zo mahmah lo mate. Tel zo lo hi hang. Tua hi ciangin ah note, lawmte kong ci ding hi. Note pen silate in a topa bawlna thu a thei kei uh hi. Lawmte kong ci ding hi. Bang hang hiam na cih uh leh ka Pa kiangah thu ka zakte no kong theisak zo hi ci. Kong ngen khin zo hi, dena i ngen mah bang. Tua hi na eite pen Jesu nungzuite i ki-it ding. Tuni a kipan a Jesu lawm i ngahna maw taw cih khong, Lai Siangtho in tampi taka ngen hi. 16na ah lut leuleu ni pak ni. Note in kei nong teel kei uh hi. No kong teel hi. Note pai-in a tampi na ngah khit uh ciangin na ngah uh a kip nadingin kong koih zo hi. Tua ciangin ka min tawh thu na nget khempeuh uh Pa in hong pia ding hi. Note pai-in ci i pawlpi thukhun e maw. Matthai sungah i siapa in ah tua Lai Siangtho pen koima khempeuh Lai Siangtho sim leng a kituak a om lianlian ei maw. Note pai un. Tuni in ah, Jesu nungzuite i cih in ah mi khat in ah Jesu a muh ding maw. Tuni in ah ei tavuan ahihna maw. Ei i pianthak tawh bang a le lungkim ding hi lo, i kim i pam i vengte cih pen i ngei i pam a a omte, i inn vengte tektek zong ahi lo mate. Jesu thu a thei lo nai lote pen tua ei pai a mate, hih Jesu tawh a kizopna a nguipi tawh kizom a a ngah theih nading pen ei thu umte i tavuan hi ci maw. Tua ciangin ah 17na, hih in keima thupiakna ahi hi. Bangci a khupna a thupiakna mate, khat le khat bangci na ki-it un ci. Tuni Jesu nung i zuihna tapidaw, tapidaw i cih taktakte i nuntakna pen hih Johan a lian 15 in maw, limtakin ah hong lak hi maw. Tua hi-in ah tuni Jesu nungzui i hih taktakna thu maw, tuni takin ah i simsimsa hi ta leh ci-a kei zong maw, tuni takin ah hih hong teel ing. Tua hi ciangin tuni taka i Bible study na sungah khatna, ngah lo ngah ci ni, ngah lo ngah sungah a hiang kihemkhek i cihte pen ngah lo ngah na na hi hi maw. Tua khit ciangin ah a nihna, ngah semsem ngah theih nading maw, ngah semsem a i ngah theih nadingin ah Pasian hahsiangna khawng i tuak thei mate, dena i ngenna Pasian in hong hahnate i tuak tak ciang zong nuam khol lo mate. A hiangin tuate khawng i tuak tak ciang Pasian in i level hong khan nading na hi zaw e maw, na khempeuh pen a hoih lama la ngiat ding. Jesu nungzuite na khempeuh a sia lama la lo ding maw, a hoih lama la den ding hi hang cih maw. Ngah semsem na ngahna maw, tua ciangin ah ngah pha mahmah, ngah pha mahmah i cihte in ah Jesu thupiak a zui a mate, Pasian i lengah huan sungah a nguipi ahi Jesu tawh a kizom tawntungte pen maw, tatsat lo a i kizop tawntungah a thupiaknate zui le ngah tampi ngah pha mahmah ding hi ci. Tua ciang hih Lai Siangtho sungah pen ngentehna a na kingenna Jesu thu khawng a kingen le maw, Lai Siangtho i sim ciang Jesu thu khawng ngentehna a kingen ciangin ah lengngui cih khawng tawh na kingenteh maw, khuavak cih khawng, ci cih khawng mate, i lungkham i haksat ciangin ah ang dal ding pen suangpi cih khawng tawh Jesu na kingenteh maw, thungentehna ah. Tua tak ciangin ah dawimangpa thu khawng, ngitloh luatna cih khawng a ngen ciang banga humpinelkai cih khawng maw, om hi ven maw, Lai Siangtho sungah tua bang ciangah dawimangpa thu khawng a ngen nopna hi ci maw. Tua ciangah keivom cih khawng a ngen nop, a ngen le zong dawimangpa thute a ngen a, Jesu thu a kingen peuhmah leh hiah lengngui cih khawng maw, tampi tak tawh kingenteh hi ci. Tuni in ah ngah lo ngah a ngah lo dingin Topan maw, mimal khat kim thupha hong pia hen la, ngah semsem theih nadingin tatna i thuak le zong thuak siam mai ni mate. Tua hi in ah a ngah pha mahmah ding mate, Jesu nungzuite pen a ngah lipliap ding, a ngah zihziah ding, a ngui tawh kikhen ngei lo a, a kizom suakte pen ngah pha semsem hi cih tuni takin a ngen ning hi le lungdam. Bible study dan mah in ah Pasian i hong it tate pen gah tampi gah ding, Pasian sungah zong nuam a sa semsem dingin ah Pasian in thupha hong pia hen la, i vekpi in ah dingto in hong bawl Pasian ama hoihna hong itnate phatkhawm ding zawn nuam ing. En, a masa in ah Topa hoihna pulak ni maw, kal khat sung tawntung Pasian in ah a tate cidam ludamna hong pia, innkuan sungah hi zong, sepna bawlna hi zong, sangkahnate, summer school te bang tun zo ta mah, tuate zong Topa hoihna ahih manin ah Topa hoih hi kei tungah thum vei ci-in pulak masa ni. Khat, nih, thum. Topa hoih hi kei tungah, Topa hoih hi kei tungah, Topa hoih hi kei tungah. Amen. Topa hoih hi ka innkuan sungah ci-in khat vei pulak khawm ni. Topa hoih hi ka innkuan sungah, Topa hoih hi ka innkuan sungah, Topa hoih hi ka innkuan sungah. Amen. Topa hoih hi sangkahna, inn omna, nasepna, khat, nih, thum. Topa hoih hi ka nasepna, Topa hoih hi ka nasepna, Topa hoih hi ka nasepna. Amen. Topa nih, thum. Topa hoih hi ZCC Columbus pawlpi sungah. Topa hoih hi ZCC Columbus pawlpi sungah. Topa hoih hi ZCC Columbus pawlpi sungah. Amen. Topa hoihna pulak a ta mimal kim Topan thupha hong pia ngiat hen la. Topa hoihna zong a simsim le a phat zo semsem Topan thupha hong pia ta hen. Ama min siangtho phatkhawm dingin zawn ing. Khutte beng ziahziah in ah Topa phatkhawm ni. Pasian kikhel ngei lo, na itna lian ken zaw hi lo. Sangpen a kilamto nang bang Pasian om lo. nang kong muh theih loh hang Topa nangman nong ompih lam ka mu uh hi Topa. Tunin tua Topa hong itnate khatvei lungngai kawmin ah, ama hoihnate ngaihsun kawmin ama phat khawm lai ni. Topa hoih hi, lungkham loin nong uh a, amah a bel mite limtakin kem hi. Zanin ni, zanin khapi, hong cing ni hong zongin ah tua hong nusia lo i lawmpa khat vei sam. Jesu aw, nang ka lawm hoih pen na hi. A hong nusia ngei lo Topa nang kote laizang nong om hi Pa. Dahna khituite hong nulsak Topa nangmah ko tawh nong om hi tuni in Topa. Halleluiah. Ko guak hong sawt tawmsak lo Topa nang kote tawh nong om khawm pen. Na khempeuh a baihsa in a om hangin Jesu om kei leh na khempeuh khat zong piang lo hi. Denai zang mah bangin ah lenggui a gui om kei leh a gui tawh i kizop kei a leh i nuntakna mawk napi hi. Tua Jesu khat vei sam khawm lai ding hi hang. Topa nang kong kisam uh hi. Na khempeuh ah Topa nangmah hong kisam ung Topa. Ka kalsuanna uh ah Topa nangmah hong kisam ung Topa. Aw ka nasepna uh ah Topa nangmah hong kisam ung Topa. Ka lup uh ciang Topa nang kisam ung ei Topa. Ka tho ciang zong nang hong kisam ung Topa. Ka nekna uh ah zong Topa, ka hihna bangkim ah Topa nangmah hong kisam ung, ka innkuan sungah hong kisam ung Topa. Pawlpi sungah nang hong kisam ung ei Topa. Aw Pa, nang tawh lo kote nuntakna mawk napi hi ei Topa. Tuni nangmah hong sam ung. Nangmah nong zawhpih ding Topa nangmah hong muang ung. Na kha tha bek tawh ka ma ka tun zo ding. Na kha tha bek tawh ka zawhna ka mu hi. Ka kap tam man hi lo, ka van hau man hi lo. Na kha tha bek tawh hih ciang ka tung zo hi. Na kha tha bek, na kha tha bek tawh ka ma ka tun zo ding. Na kha tha bek tawh ka zawhna ka mu hi. Ka kap tam man hi lo, ka van hau man hi lo. Na kha tha man neih man zong hi kei Topa, nangman hong ompih manin hih ciang a tungte hong hi Topa. Aw Pa aw, nangman damna nong piak manin zong Topa hih ciang hu a sang theite hi hong ei Pa. Aw Pa aw, nong piak huih diknate hangin zong Topa hih tan ciang Topa kote a nungta thei hi hong ei Topa. Kote hih theihna khat zong om kei Topa. Na khempeuh ah Topa hong gualzawhpih Topa nangmah na hi Topa. Galhang Jesu Topa nangmah na hi Topa. Haksatna khempeuh ah phupai Topa, ka mai uh hong khutpaisak Topa nangmah na hi. Ka santuipite hong kantanpih zong Topa nangmah na hi Topa. Dahna khempeuh khitui hong nusak zong Topa nangmah na hi Topa. Lungdam ngiat ung ei. Halleluiah. Lungdam ngiat ung Topa. Aw kote hong nusia ngei lo Topa, nangmah tawh lungdam ung. Tuni in zong Topa phatna sungah Topa nong kithuahpihnate hang lungdam ung ei Topa. Ka neih lai khempeuh ah nangmah na Kha Siangtho na zia le tong banga nong makaih lai ding utin Jesu khat bek min suan a thu kong ngen uh hi Pa Pasian aw. Amen. Khut beng sese nan. Tina, hun zang ding Siamahnu a sam hi ni. Hello. Tha ngah mahmah hang e. Worship makaite tungah hi zongin, Pasian kammal hong pulakte tungah hi zongin, hih bangin ah Pasian maipha zong dinga, mi siangtho hizah bang pai hi manin ah, i vekpi in ah, i biak Pasian in ah thupha hong pia kim ciat ta hen. Amen. Lungdam hi. Kei bel hun sawt zat thei pian zel. Ahi zongin tuni pen ka innkuanpihte tawh kikum in ah minit bangzah zang ding ka ci. Ka tapnu in bel 15 ci, ka pasal in bel hunpi bel 30 ciang bang zang lecin ci. Kei zong tua leh a tom in zong kiging ning, a sau zong kiging ning ci, sau zong sau vat thei maw. Bang hang hiam cih leh Nu Dawdawn in langsa lo hi cia, kei a ding pen tua dan chance khat ta om ciauciau zel in ah maw. Ina zong sau thei, zong tom thei. Ina, zing ciang ina zingsang nai 4 nai 5 khawng vai kuan ding om leh khut lam dih ni ei guai. Zing ciang vai kuan ding om kha hia? Kei bang nai 4 a tho ding kai ve zing ciang. Ka kuan loh phamawh ding maw, nasepna gam ahih manin ah. Tua ahih manin ah kei zong ciah baih nuam penpen kha ding ka hih manin ah, hong tomsak mahmah ning ci-in gen nuam ing maw. Ina tuni pen, denai, Bible study a kigensate hi zongin, i tanote i hong sim Lai Siangthote hi zongin, i lasak khempeuh zong ahi zongin, tua teng khempeuh tawh ciah leng zong kiman ka sa khin hi. Bang hang hiam cih leh kei i thugen ding khempeuh zong tua tengah na kihel gai khin lel hi. Ina Pasian deihna om hi ding hi. Kei bel hong khawlin hong tuak tuan lo ding hi, hong zom veve ding hi mate. Ahi zongin ah, Topa in ah deih hi ding hi ci-in gen nuam masa ing maw. Tuni pen, numei hun ahih manin ah, mate numei hun ahih manin ah, numei thu mah, bangci ding i, ultungsak zaw deuh in ah gen nuam hi hang. Ahi zongin ah papite tangvalte, kei ko tawh kisai kei ci kha kei un, no a dingin ah a manphatna thu tampi tak hong kihel kha ding hi. Na lak theih ding uh leh na nek theih ding bek uh kisam ding hi. Ina Pasian kammal i pulak tak ciangin ah i nek zahzah nunga zong ka gengen dan a mate, i top zawh zahzah, i nek zawh zahzah pen ei a hi lel a, nek zawh loh i neih lel a, ngasa khawng i nek tak ciang a guh pen ne thei lo hi cianga, i ngawng sun ding lau hi cianga, bangci mi kiangah gen dawkdawk loin kipai sim ziau ahi ve maw. Tua danin ah khat in ah thu a gen tak ciangin ah i nek zawh loh om lel a, kuamah thei lo kal a thu i ci a taisan dih hi ziau lel mate, i nek zawh teng nek ding hi lel. Ahi zongin ah Pasian kammal pen upna tawh muanna tawh hong kipulak nak leh nek zawh lo ding kei bang omsak hol keng maw. Ahi zongin tuni pen ka cih danin ah numeite a lampang ultung deuh in ah hong gen ding hi. Hong kikhawm papite hi ta leh tangvalte hi ta leh hampha mahmah uh teh, bang hang hiam cih leh numeite i thusim ka lunggulhte uh tampi tak hong genkhia ding hi. Hih mun panin na ciah tak uh ciangin ah na zi tungah bangci bawl ding a, zi na neih ciangin ah bangci bawl ding na hiam cih pen a telsa sitset leh na hih ngei nai lo om leh zong tuate khempeuh pen na hih nopna lungsim hong suak ding hi cih, tua hong gen nuam masa ing. A masa penin ah numeite i deihdan, Numeite i deih penpen hong kidong hileh a tamzaw 100% bel ci ngam khang e mate. 100% bel ci ngam khang inah numei a tamzaw in pen bang deih pen hiam kici leh pen nik le puan deih pen hi ci, research a kibawlna maw. Nik le puan le silh le ten ci. Silh le ten ci kei sa, ngun le kham ci mai ni, kizepna tuamtuam, i pumpi tungah i zepna dia tuamtuam kideih masa pen hi ci. Deih penpen hong kidong hileh. Tua khit ciangin ah, a nihna numeite ut penpen hong kidong hileh bang dan ut na hiam cing kidong hileh 100% bel ci ngam khang maw. Numeite ut hong kidong leh mel hoih ding, duang hoih ding mate, mite in ngaih bang hong sa ding, tua pen kilunggulh mahmah hi, kideih mahmah hi. Tua ciangin ah i nungak lai-a kipanin ah, nungakte bel pasak kei ni, i pasal neih khit tak ciangin ah i pasalte tung panin bang kilamet penpen hiam cing kidong bang hileh i dawnna bel kibang lo kha thei ding mate, ahi hangin ahi pen a tamzaw i muhna le zonna panin bang kimu hiam cih leh numeite in ah i pasalte tung pan i lamet penpen le i ngah nop penpen, i lunggulh penpen in ah itna, hehpihna, telsiamna cihte mate, hong ngiakbawlna cihte pawl ci ni ei. A tuamtuam mate, tuate pen kilunggulh penpen hi ci. Ka man diam bel thei lo maw, ei sungah bel pa thei pa lo thei. Inah tua hi inah numeite in pen tuate pen kilunggulh mahmah hi ci, pasalte in nong theihpih ding uh. A huampi in gen ni ci leng pen numeite in pen pasalte tung panin ah itna, hehpihna kideih mahmah a mate. Pasalte nong it ding pen kilunggulh mahmah hi ci maw. Tua ciangin ah innkuan khat sungah ki-it mahmah, nupa khawng kihehpih mahmah, kithukum diamdiam, zingvai nitak vaite kikum diamdiamte khawng pen etteh huai kisa mahmah in, en huai kisa mahmah hi ci, tua gen nuam masa hang. Tua ciangin ah tua teng khempeuh i lunggulh hangin ah numei khempeuh, i numei tamzaw ahi zongin ah, i vekpi phial zongin ah tuate khempeuh pen a ngah kim ki-om khol lo kha ding hi. Bang hang hiam cih leh numei a tamzawte pen in ah neih le lam zong kicing ding, den a nikten puansilh i cih ciang ciang pasal hau kideih cihna hi pah ziau ahi ve, pasalten zi hoih na deih mah bang uh a numeiten zong man gen pahpah nung in ah pasal hau khawng kideih i le lai ve, siang gen ni ci leng mawte. A zawng le a hau kitelsak peuhmah le a hau tel lo kuamah om lo kha in om ing. A kei bel phamawh kei e cih khawng a cih uh hang peuh a zuau hi kha ding hi. In ah i deih peuhpeuh hong guan zo ding pasal pen kilunggulh mahmah. In ah neih le lam kicing numei pawlkhatte ci ni maw, a pasal in zong it mahmah hi. Mate, tua dan mi pen etteh huai in en huai kisa mahmah. Ahi zongah tua dan innkuan sungah hih dan in ah i ki-et tak ciang, piamhia et tak uh ciang pen tua innkuan pen nuam mahmah ding a, bang hang khat veivei amau innkuan sungah suan le khak thupha khawng pen na pai pakpak lo thei hi. I Lai Siangtho sung mahmah zong om hi. Kuate nuntakna i et tak ciangin kimu hiam cih leh, Sarah le Abraham nuntakna khawng bang hen le hang mate, Sarah bang pen ta na nei hak mahmah ci ni a, teek mahmah ciang nei pan ci ziau ni a, tua pen i thulapi ding hi lo, mem na tom gen ni na. Sarah, Hannah mate, Rachel cihte pawl in pen a deih bangbang uh ngah kha ding hi a, pasalte uh hau hi. Ahi zongin ah amau i deih mate suan le khak thupha pen na ngah kha lo citciat hi. Tua pen numei pawlkhatte na um thei ding hi mate. A nihna, pasal i ngaihna pen, pasal i ngaihna itna pen ngah mahmah. Ahi zongin ah cimawh thei ci ni, neih le lam kicing lo thei. Tua pen bang tawh genteh nuam ka hi hiam cih leh, eite tu laitak ei ZCC pawlpite i nuntakna tawh genteh nuam ka hi ve. Bang hang cih leh, ei pen beem pan bekbek a kipan tamzaw hi ve mate, siang gen ni ci leng Malaysia pan beem tawh tung, India lam pan beem tawh tung. In ah numeite in pen tua dan a ki-ut masa hi lo, ahi zongin ah i ngah penpen pasalte in ah ka deih kong telpih kei in ah kong ngah penpen hi a cih mah bang ei numeite in zong ci kik ni ci leng, ei zong pen i deih masak hi lo in ah i ngah penpen tawh kiteng hi lel in maw. Ahi na, mani sa teng na, i deih masak hi kha lo, hi kha lo thei ding hi. In ah pawlkhatte pen den a ka cihte pasal, numei pawlkhatte a pasalte in it mahmah, pasal itna ngah mahmah, ei Columbus te bang tua dan lian a ki-um ka hi ve. I pasalte in hong it lua kisa, an huan ding nangawn zong phal lo thei. Mate, na i sep ciang zong i gim luat ciang en tui va suah ngei se lo, amau hong leh suah cih khawng zong um kha thei. Mate, in ah an na huan, tate khawng na take care cih dan khawng um thei. In ah ahi zongin ah nek le dawn lamah kicing lo thei, hauhna in zuan lo thei ci ni mate. A huampi in ah i genna hi in ah, a vekpi in cihna hi lo maw. Tua ciangin ah numeite nambat thumna ah bang um leuleu hiam cih leh, pasal in velvel, Nek le dawn la kicing vet lo a zi in zong tawm. Ei sungah bel om lian khangin hih pen inn lamah ei background sungah zong tampi tak om kha thei ding hi mate. Pasal itna la ngah vet lo, pasal in vel den, zu kham vel, a zi pen lungkham lua, cimawh lua, a sum lei tawi zong, nek le dawn lei bat zong khawngah a vak khawng ki om hi numeite nuntakna i gen nopna maw. Tua ciangin a lina neih le lam kicing mahmah napi inah pasal i itna ngah vet lo cih khawng zong ki om leuleu hi. Hau mahmah, a pasal pen in vak sansan, ei sung bang tawh gente ni ci leng kimawl sansan, a zite a tate hun pia khol lo cih khawng zong ki om thei hi. Hi in hihte pen a hehpih huai penpen lakah tuat lehang a thumna le a lina pen hehpih huaihuai mahmah penpen dingin lamet ing. Inah numeite i bo-ah kong gen nopna hi mate, ka lunggulhna uh le ka uk uh kong genna hi inah ka vekpi un bel kibang kha kei nung, ahi zongin a tamzaw pen kibang kha nung cih maw. Inah hihte sungah a nop mahmah ding bang napi in, neih le lam kicing mahmah napi in, kicing mahmah napi in itna a ngah vet lo mate. Innkuan sungah a hehpih huai mahmah, Lai Siangtho sungah a hehpih huai mahmah le mate, a etteh huai mahmah hi napi in a kiphawk ngei lo, a min a kitamlawh ngei lo, a kimangngilh den mate, a tangthu hoih mahmah napi in a kimangngilh den numei khat na om citciat hi. Tua numei pen i lungsim tekah zong phawk thei nin mate, amah pen a min pen Leah hi. Tuni takinah pasal maipha a ngah vet lo mate, pasal i muhdahna a ngah mate, tua numei thu tawh tha la khawm inah kikum khawm ding mate, tha la khawm inah bangci ding i a, i vekpi inah tuni tak kithaksuah ding hi hang ci ing zawn nuam masa ing. Inah tua Leah i cih pen i gen ding tak cianginah ama i tangthu i gen kul hi. Ama tangthu i gen ma inah Lai Siangtho mun nih khawng kong sim dinga, tua inah dena Numeri san i gen mate, Johan sung hi inah a lian 15 a neu 18na, aman 17na dong simpih inah ken 18na hong sim ning. Leitung mite in note hong muhdah leh kei hong muhdah masa ahihna thu na thei un ci. Myanmar bulh nei napi in bulh kha keng e. Inah tua hi Johan a lian 15 a neu 18na le Peter masa a lian 5 a neu 6na maw. Peter masa a lian 5 a neu, muh hak pian ei guai. A kitek tai e, kumin thu gen ta pian mawk e. Inah Peter masa a lian 5 a neu 6na, no zong Lai Siangtho na nei uh leh na en tek leu cin maw. Pasian in ama hoihsak hun ciangin note hong laptoh theih nadingin a thahat Pasian khutnuai-ah kiniamkhiat in na om un. I simkhiat Topa kammalte i tankim ciat ding Topan thupha hong piaksak ta hen. Thugenna ki-apna nei masa ni. Topa lungdam ung, tuni takin na mi siangtho hih zah bang kikaikhawmin nangma hoihnate le Topa nangmah in hong pulaksak kammalte pulak thei ding ka hih man na tungah lungdam kong ko hi. Nangmah i phalna tantan le Topa nangmah i deih tantan a pulak thei dingin ka muk ka kamte sathau hong nilhsak inla Topa, a za ngai mimal kim tungah zong Topa telsiamna, sansiamna le Topa zuihzawh siamna thuphate hong pia kim ngiat ta in ci-in Nazareth khuami Jesu min khat bek suangin thu ngen kong ki-ap hi ing, hehpih in ka Pasian aw. Amen. Inah gen pah samsam ni nah maw, gen pah samsam ni nah. Inah dena i gen, i sim Lai Siangtho mah banga ka gen zal mate Leah thu themkhat kikum nuam hi hang. Leah pen Piancilna lian 29 a neu 31na sungah a pasal in mudah hi ci eu mawk ei ve mate. A pasal in mudah hi ci mawk. It lo hi bel kei le zong thukhat mate, it lo hi le ngaih zaw deuh ci ni. Inah mudah ci eu eu mawk mate. A zi hi napi in mudah, bang hang mudah thei hi ding cih pen den ciang kikum suksuk ni nah mate, i theihsa zong i theihsa hi nah. Amah pen muhdahna thuak hi na ci mawk hi. Tua a muhdahna theih tak ciang Pasian a naubu na honsak hi ci. Tua hi nah Leah thu themkhat kikum pak le hang i gen ding tak ciangin ah a pa thu pan mah, khanggui kisut ciang pate mah tawh kipan hi nah, Leah pen Laban i tanu hi. A tanu masa hi nah, a tanu uzaw ci ni mate. A tanu uzaw hi nah, a nau Rachel tawh amau unau numei nih Lai Siangtho sungah kimu hi. Inah Leah pen Lai Siangtho tamzaw inah pen a mit hah nem hi ci. Ahi a Mang Lai Siangtho sungah pen weak eye ci-in ah, tua weak eyes i cih ciangah pen mit hah nem na hi lo zaw in ah, direct in ah kamlet ni ci leng pen a mit tha hat lo hi mawk ahi ve. Tua pen ka lungsim ah bang hang a hi ei pau in ah mit tha hat lo ci lo in ah bang hang a mit hah nem hi ci sese a le ci ci e maw, ngaihsunsun. Kei zong ka lungkim thei lo ciang Lai Siangtho bu ka neih khempeuh le phone pan a ka app neih khempeuh tawh zongzong in ah hi, bang a Kawl lai Mang lai hi ta le en kawikawi in ah mun khat ah mu citciat e. Tua pen bang a le hi en, Zokam NT ci maw, CDT tua app sungah na um citciat e, a man lian a direct a kamphen nau ci ni mate, a kamlet nau bang na ci hiam cih leh, li ah pen a mit tha hat lo hi na ci hi. Tua pen deih zaw kai ve kei bang maw. In ah a mit tha hat lo cih leh a mit hah nem i cih ciang ei pau bangin a gen ni ci leng pen a yin mahmah numeite, a hi hiuhiaute pawl pen ahi ve, ko dan a hak lela hak lemlam cihte pawl hi khol lote maw, a mit hah nem hiuhiau, a yin mahmah i cihte na hi munah pen Mang lai-a tawla le hang pen amah pen a mit tha hat lo hi. Ahi zongah tua hun laitak pen a miatman ci tu hun a dan a miatman bulh khol lo ding uh ahi ve mate, miatman nei khol lo ding. Ahi zongin ah amah pen ai ci khawng pian a om a, a mit hem pian a gen nuam lo ahi tam cih khat e, kei i ngaihsun mawngmawng maw, Lai Siangtho sungah bel om kei in ah tua dan mi khat hi ci. Ahi zongah zani mahmah in ah Bible study khat Mangkangte i gen khat a vekpi in bel tel khin keng in ah ka telna ciangah ka lup kawmah ka ngaih khat ah pen tha ngah mahmah ka hi ve. Rachel a naunu pen hoih mahmah. Lai Siangtho munah a tuamtuam a gen ahi ve, Rachel i melhoihna pen a melhoih, a duang hoih ci tawh mate, ngaih bang a ci tawh, deihhuai mahmah hi a ci tawh Lai Siangtho na nei uh leh tuamtuam ah om ding ahi ve maw, a gentehna tampi tak om. Tua in ah zani ka ngaih khak in pen bang tha hong pia mahmah hiam cih leh a naunu hoihna gen nuam lua ciangah a unu hoih lohna, hoih lo hi a cih lian ding sangin ah, gentehna bengngong khat pen bengngong nu bengngong pa i cih sangah bang kici hi a, bil khuazakna hat lo nu hat lo pa ci hi ve hang maw. Tua dan a a ngaih zaw deuh dingah a genna hi ci. Hoih lo ci-a a gen ziau ding sangah mate, a mit tha hat lo hi ci-a gen ziau hi ci. A mit leng maw, mate, hi ci hiauhiau pian maw, mit suksuk maw zong hi thei mate. In tua pen en i va thei ban lo hi manin ah, Leah pen tua dan mi na hi hi. Hoih lo ci ziau ding ci leng la ei zong bel hoih tuan sam khang in ah, ahi zongin ah a hoih penpen kammal ding ka zonzon ciangin ah bang ngah ka hiam cih leh mihingte pen a hoih khempeuh pen kingai thei tuan lo hi. A hoih bekbek kingai ding hi leh ei khawng kua pasal ngah peuhmah ding mate. Ahi zongah hi takah a hoih penpen kammal in ka gensak nop in bang hiam cih leh Leah pen Jacob i ngaih theih nam numei na hi lo citciat hi ci-in gensak leng ngaih pen kha tam maw. In ah Jacob in ngai thei vet lo hi ziau. A ngaih lo bek hi lo, mudah hi lai iu eu mawk mate. A hehpih huai dan, a hehpih huai dan. In ah Jacob in pen i theihtheihsa hi manin tom gen ziauziau ning. Jacob in pen a pa, a pu Laban kiang a pai tak ciangin ah Rachel pen first love, first sight mate, a muh cil a ngai hi mawk ahi ve. Tua pen thupisak mahmah dan uh ei ta maw, Lai Siangtho nangawn in a gen ahi ciang maw. In ah ngai mahmah pah. In ah a ngaih tak ciangah a pu Laban kiangah na tanu Rachel hong thalawh ning in ah hong kitengsak in ci. A pu mi tawh kum 7 kikamciam in ah kiteng ci ni e, kiteng dingah kiciam uh. A kiten ni ding tak uh ciangah a pu Laban in a tanu khot zawh lo ci ding maw. Khot zawh lo ci kei leng, ci leng la etlawm kei zel ven ci-in ah, a tanu kuamah i ngaih lo ci leng la hoih kei zel ven ci-in ah mate. A tanu thubang mahmah ci leng a ngaih pen dia. Tua dan a kampau pen khat veivei Mangkangte ah bang ken thupi sa mahmah e. Lungdam a cih khawng uh sangah, thank you a cih ziau uh sangah a tuam khat zang cih dan khawng e mate, appreciate in bang ngi a cih khawng ahi zong kizang. In tua dan mah bang ei zong pau bakbak lo in ah i paute pen koi ci leh mi bil ah khum pen tam. I pau, i genkhiat kampaute pen mi bil ah bang dan hi leh a ngaih pen tam cih khawng kisinhuai ka sakna kong genna hi maw. In ah Jacob in ah tua dan kum 7 a thalawh tak ciang a pu in ah a tanu Rachel a piak ding kim lai a kikamciamsa pen Leah na pia hi ci. Tua ciangah a mel uh pen amau mopawi khawng ciangah pen ei pen za a pano khat kikhusak ziau hi ve hang maw. Ahi zongah tua amau ate pen mel kimusak vet lo hi kha ding ahi ve. Sunin kimusak lo. Zan khuamial ciang bek kimu ding hi ta mate. Jacob zong tua dan a om, amah zong Rachel le a pu um mahmah ciangah tua dan a ngaihsun ziau hi kha ding. Tua teng tawh zing khuang vak tak ciangah a zi a thawh ciangah a zi pen Rachel na hi peuhmah lo in Leah na hi sese hi. Tua Jacob munah om ding hi leng ei sin tom phakphakte bangbang i ci tam? Tawsuih in pang bet in, ko gawp tawh inn lam i ciahsak kik tam? Ahi hangin a Lai Siangtho sungah tua danin Jacob na gamta het lo hi. Bangci hiam cih leh amah in ah, a pu kiangah pai in, a pu kiangah, "Bang hang hong kamciamte pelh na hiam? Ken ka deih pen Rachel hi, bang hangin ah Leah hong pia na hiam?" na ci hi. Tua tak ciah a pu zong ngianpa veve ci ni ei mate, na le veve ci a pu in ah, "Aw, ko ngeina a u pai mateng a nau ngah lo hi," ci ziau lel. Tua tak ciangah Jacob zaw cihna di thei nawn lo. Jacob pen khat veivei ka hi ci ngaihsut mawk ciangin a lungduai mahmah khat zong hi kha ding hi. Mate, in ah tua tak ciangah aman bang ci hiam cih leh, "Aw, hi hi, tua ei leh, hoih pah hi, Rachel hong thalawh kik ning," cin kum 7 mah thalawh kik hi. Tua pen i gen nop leh i bulphuhpi hi lo ahih manin ah, tua ciang gen phot ni in ah. A kiten khit uh ciang zong Jacob in pen Rachel pen it zaw hi ci ngiat hi mate. A neu 10, bangzah nai le. Tua zong thei nawn kei hang in ah maw. Tua 29na sungah ci ziau ni e, a zi Rachel pen it zaw hi ci hi. Tua hi in ah, hih Leah pen itna na ngah vet lo. Itna na ngah vet lo in ah. Itna a ngah vet lo hang dena kong gensa om mah banga mate, a lian 29, a neu 31na, Pasian in amah pen na phawk in ah a naubu honsak hi. A naubu honsak cih ciangin ah naupai thei, ta nei thei. Rachel pen cingsak hi ci, cing i cih pen ta nei thei lo mate, ta nei theisak lo hi ci. In ah khat veivei hi i sim tak ciangin bang kiphawk hiam cih leh, ta khawng pen Pasian hong piak ahihna, a deih khempeuh in a ngah i hih lohna hong phawksak semsem hi. In ah Pasian in maipha a piak mite in ah ta a kingah hiam cih nophuai mate hih munah. In ah, Pasian in ah hih takah Rachel, Leah pen ta na pia hi ci maw. In ah ta piak tak ciangin ah Leah thupitna themkhat gen ni e. Leah pen ta a neih ciangin a u pen pen Reuben hi ven mate, tua zong Pasian min lo mah in a min na phuak hi. Ei Zomite hi leh bang tawh phuak hi a, i pute min, i pate min cih tawh phuak mate. In ah hih i zong ah hih takah Leah in ah ta a neih tak ciangin ah Pasian in ah, ka pasal hong it lohna thei ahih manin ah tapa hong pia hi cih dan ah Pasian min mah na bulphuh den in ah tua dan in ah a tapa zong min na phuak. Reuben khit ciangah Simeon, Simeon zong tua dan mah, tua ciangah en bel Levi ci ve hangin Mangten pen bang ci se ia hi lopi khat a lo se vaw. Ka manager, ka company pan ua pa khat pen Levi hi in ah. Levi ka cih leh tel hiau lo. In a bang hanga le cin ka manager nu kiang ka dot leh Levi ci se ia bang ia, ei a tawh kilehbulh mahmah e min sap dan aina. Aina mungmung Levi maw le Levi. In ah tua dan a tapa thum na nei. Tua ciangah pen aman Pasian min mah lo lo mate, a pasal itna mah lunggulh in ah tua teng na hih hi. Ahi zonga thum a neih hangin ah a pasal in pen a zi lam kinga nai tuan peuhmah lo dan ahi ve maw. A tawpna a lina Judah hong piang, Judah i cih pen Mangten a praise in ah hih Google khawngah pen praise pen present le past tense khawng tawh hong lo lenglang khial bilbual se ning in ah present le past tense ah a khiatna pen themkhat kilamdangsak ahi ve maw. Phat le pahtawi cih dan a na gen in ah. In ah Judah i min khiatna. In ah ei pau in hi leh Topa ka phat ding hi ci mate. Tua dan in ah, tua munah i phawk dingah a masate lai-ah pen a pasal a it kik nading, a pasal in a it kik nading bekbek a na nget ahi hangin ah hih Judah a suah tak ciang a lamdang takah Topa min ka phat ding hi na ci ci ciat se hi. In ah hih munah i nuntaknate ah gentheihna haksatna tuamtuam, maizumna tuamtuam mate thuak kha mah ni. Ahi lo tampi tak zong thuak kha mah ni, phu kha mah ni. Ahi zongin ah hih munah Rachel in a pasal it nading bekbek lunggulh a na ngen nawn lo, Topa ka phat ding hi a cih tak ciangin ah hih munah ka deih mahmah hih Judah min tawh, Judah min phuah tawh khawl phot ni in ah, a ta dangte gen nawn kei ni in ah. Judah min tua dan a phuahna in ah na khempeuh tawh Pasian minthanna hi ta hen a cihnopna na hi hi. Mate, in ah hih Judah min a phuah tak ciangin ah, amah zong kizo mahmah ta hi ding ahi ve, ka pasal hong it lo hang ken Pasian ka phat ding hi a cihna na hi ding hi. I kim i pam ah hong it lo lawm le gual, seppih lawm le gual cin ni, ei pawlpi sung bel den ah itna bekbek sia, Bible study ah zong tampi gen khin mate. In ah itna bekbek ki-it mahmah hang e, ei teng bel gen kei ni in ah sepna bangah pen ki-itna tawm mahmah e. Hih nu bang ci leh ka bam thei tam ci, ko i khurgate pau hi leh bam a cih ciangah, gentehna schedule bang kei a hoih hi leh kua in ah kei sangin a senior zaw khat in hong bam thei e. Tua pen hong bam leh kei pen ama i schedule deih lote ngah, a senior te pen usapi. Tua dan tam mahmah e. Tu zong kei nipi ni hong kuansak zelna pen ka senior zaw nu in ah hong viak ziau cih dan khawng e. Inah tua dan om. Inah sepna bawlna mahmah pen kihazatna, kimuhdahna, kisimmawhna cih khong tam mahmah e. Ei bang Mangpau siam lo i cianga, siam lo ci leng la ei khomkhom bel paupau nengneng sam i tanpi lo ci zaw ni mate. Kitan a aw kingah ngiat lo, tanpi lo ci leng la naupang ten tel lo zel di ci. Aw kingah ngiat lo i cianga hong nuisan hehawi thei uh e. Ei zong dawi tuan lo. Nong ko i pau thei maw? Pau thei ding maw khong ci ziau lel maw? Tua ciang khatvei bang pen pasal khat inah hong nuisan se i cia kei zong ka hehsuak i cianga nang na tel lo hang ua ka thugen nun tel lele ci ziau. Cih dan khong e mate, ei pen a aw ngah lo. Inah ka cihnop inah kisimmawhna khat e mate, ei zong lah i thanem nai ve. Manggam a om buang mate, USA a om buang pen Mangte dana i pau zualzual theih ding pen kisamsap pian ing. Tua kipan pen Mangpau nak sin mahmah ding ing cih bel khensa ding inah a hiang kipan nai tuan sam keng in maw. Inah tua dana Mangpau pen bangci ding hiang kizahpih thei. Nasepna tua dana kisimmawhna tam lua. Pau le ham i siam lohna hang ahi zong i tun ding zah pen kitung zo het lo hi. Mate, notek zong na tua ci khau tam, a diakdiak in a company a semte bang phadiak mate. Inah tun kei bang ka lutpih pa pen manager dinga kitrain tai ve. A kei pen dena ka cih dan inah Mangpau siam lo ci kei ni inah barely ci maw Mangten. Tawm deuh ahi cianga ci ni e, siam lo kici beubau leng la kisimmawh vai lua in maw. Barely ci tawm deuh ahi cianga kei bang pen manager dia train na ngah nai lo in ka lawmpa khat uh pen train na ngah tai ve. A siam lampang ci leng pe ei khong ban dek ding hi lo mate. Ahi zong inah kei tuate khong tawh lungkham in kha kun ngei lo. Ka lungkham nin Topa tungah kiko hing. Leah nuntakna tawh tha ka ngah semsemna pen tua hi. Leah in pen a pasal i itna ngaihna a ngah lo tak ciangin Pasian tungah na kiko in a tate min nangawn zong pen Pasian mah bulphuh in na phuak ciatciat hi. Tua inah etteh huai le pahtak huai mahmah napi in tuni ciang ei sungah sermon a zangzang bel i um kha diam, kuamah inah Leah pen sa kiphuaih ngei khol lo hi. Kawlte pau kawm pak leng mate. Mi David khawng, Solomon khawng, Sarah khawng sa kiphuaih den ahi ve, hoih mahmah, pil mahmah cih khawng ahi zongah Leah pen kuamah inah min pen na pahtawi ngei khol lo citciat hi. Ahi zong inah tuni inah hih Leah tung pan inah en bang tingkhansa la thei ding, bang sin thei ding ci tua a kikum nuam hi hang maw. Inah tapa hong neih tak ciang Judah a tawh khawl phot ni inah, i nuntaknate a den a i cih dan mah bang inah simmawhna, netniamna, mate cilphihna, kipampaihna ci ni mate, ei pau in i tel phat deuh ding, kipampaihna, kilangbawlna cihte tam thei mahmah hi. Ai tua bang hun tak ciang inah Leah dan inah Topa tung mah kinga in Topa mah phatphat le hang tuate khempeuh pen hong tuisuak ding hi ci a khatna inah tua gen nuam hi hang. Inah dena i cih dan mah Jacob pen ta 12 nei mate, Leah tawh nei. Ta Leah tawh pen guk suak ve maw. Inah Rachel tawh pen nih, tua ciang inah a nasemte kua le kua hi pa le, Zilpah le a khat nu min pen bang hi pak a le, lai i at at hang zong kimu kik nawn kei zel inah maw. Bilhah, tua teng tawh pen ta 12 na nei hi. Tua teng lakah a min zong a tuamkai phadiak pen Judah hi. Mate, dena i gen dan Topa ka phat ding hi, hi mawk hi. A tuamkai phadeuh zong Judah hi. Inah tua ahih manin ah tuni inah Judah thu tawh themkhat zom ding hi hang. Hih Judah thu i gen ma inah, Jacob a sih ma deuh in ci ni, a tate kiangah kamvai khakna, a kamvai khakna, a tate thupha piakna hi dia. Tua munah bang na gen hiam cih leh Judah pen, bang hiam, kumpi hi tawntung ding hi, kumpi ciangkhut tawi tawntung ding hi ci a. Mate, Piancilna a vekpi in bel gen thei khang in, Piancilna a lian 49, a neu 8na pan 11 dong a sim le hang, Judah tungah thupha a piakna tampi tak kimu hi. Tua inah Judah pen tua hi leh kumpi gui maw leh ci inah kan kik le hang, Jacob suan veve, Jacob suan le khak veve ahi hang inah, bang hang inah Judah in kumpi gui kici hiam ci et tak ciang inah, Matthai a lian 1 a neu 1 pan 2na sungah Abraham, Isaac, Jacob, mate, tua ciang Judah le a ta dangte na ci hi. Tua Judah pen a tuam deuh inah na kigen leuleu hi. Inah Judah pen, Pasian inah a tapa Jesu Khrih, mate, eite gum ding hon dinga ang pai laitak, ang pai nadinga khanggui kiciaptehna, khanggui sim nadinga ama in a tuama a na teel ngiat hi inah. Tua Jacob in pen a ngaih mahmah Rachel sung pana a piangte na hi lo zaw inah, aman a thusim loh, mate, a muhdah mahmah a zi Leah tawh a neih uh tate sung pana Pasian inah tua Jesu hong pian nading khanggui ah na zang citciat hi. Tuni inah den in zong tampi tak kigen khin. Mi khong mong muhdah ding hi vel lo. Na mawk muhdah khak le amaute a ding thupha a bawlbawlsak, a zonzonsak i hih khak mel kithei lo. Tua ahih manin tuni mahmah in kikhawmte in ah mi muhdah khawng, mi etsat khawng, mi hawmthawh khawng i neih leh i paihkhek ding kisam mahmah hi. Bang hang? I muhdahte in thupha ngah behbeh ding cih khawng deihhuai lopi mate. Muhdah kei ziau leng mahmah ding thupha themkhat kiam zaw thei mate. Tua ahih ciangin ah mi khawng pen muhdah ding hi lo. Mate, tua ciangin ah papite ahi zong, tangvalte ahi zong i phawk gige dingin ah na zi khawng, na lawm ngaihnu khawng simmawh bawl kha kei in. Dena i gen a muhdah a zi Leah sung panin ah a na lamdang mahmah, thupha ngah mahmah ding khanggui hong piang mawk hi. Na muhdah mahmah, na zi na it vet loh, na thusim vet loh, na ut banga na ho na zi sung panin ah bang khanggui hong luang ding cih kuaman gen thei lo hi. Mi lianpipi hong suak ding maw? Pasian mizat mi minthang, mate, mi minthang tampi hong piang ding maw? Kithei lo hi. Tua ahih manin ah na it ahi zong, na it kei zongin ah muhdah kei in na zi. Mate, na zite uh it bawl lel un, na lawm ngaihte uh thupi sim un. Tua hileh pen Pasian in ah na khang uh ah na lamdang tampi tak hong sem thei ding hi, hong sem ding hi i khang ah. Mate, hi in ah tua hi in ah kimuhdahna i cih limlim pen, tuni ah i puakkhak zenzen leh pai ni. Kei a kipan mate. Kei zong mi mudah thei lua, leitung mihing hi ve hang mate. Hong hazate zong ei zong thei lua, a mit hah pan a thei ciang a nak mudah khe lua. Khi nu hi pa ka gawt kik mateng kici thei lua, leitung hi ven mate. Ahi zongin ah tua i muhdahte a ding ei thupha bawlbawlsak ding maw, thupha zonzonsak ding maw? Dena i Lai Siangtho sim, mi na muhdah uh leh kei hong mudah hi uh teh ci dena mate. Johan a lian 15na, neu 18na sungah i sim mah banga mi i muhdahte pen Pasian a mudah hi hang. Pasian in ah mi khempeuh pen deidan nei lo hi, muhdah tuam nei lo hi, it tuam nei lo hi. Tua ahih manin ah mi khawng i simmawh khak lo ding, tua gen nuam hi hang. In ah a it mahmah Rachel tak ciangin ah themkhat Rachel thu mah gen zel ni in ah, it mahmah, a pasal in zong maipha pia mahmah. Ahi hangin ah Rachel pen sawt zong na dam lo zaw tawh kibang mate, Lai Siangtho ah i gen tak ciang, i et tak ciangin. Tua ciangin ah hih munah Rachel ka gen tak ciang han thu themkhat gen ni. Han ka cih ciangin ah, Mangpau pen bang ei a, cemetery ci maw. Tua tak a ding a pen amau, hih Israel ten pen thupisak mahmah hi leh kilawm. Bang hang hiam cih leh, Piancilna lian 49na sung mai a le khat ah pen bang na ci hiam cih leh, Jacob in ah a sih ma in a tate kiangah, kei pen ka mi ka sate kiangah pai kik ding hi. Mate, ka pu ka pa Abraham, Isaac a kivuina, Sarah le Rebecca a kivuina, mate, in ah ka zi a kivui, ka zi Leah a kivuina han ah hong vui un ci ngiat hi. Hih takah i et tak ciangin ah Leah in pen tua a pu a pa kivuina han pen na ngah a dan ahi ve mate. Ngah. Ahi zong hih takah Rachel in ah a pasal maipha ngah mahmah napi in ah, mate, leitung mite in ah, leitung mite maipha in ah bangmah man nei lo ka cih nopna maw. A pasal maipha ngah mahmah napi in ah amah pen lamkal ah nausuah gimna tawh na si hi, Benjamin a suah tak ciang na si. In ah lamkal ah a kivui, mate, Bethlehem paina lam ah kivui ahi ve maw amah pen. In ah a pu a pa kivuina han na ngah lo hi. Jacob in pen tua Rachel pen it mahmah hi ciang ama thu bang a kidong hi zenzen leh, amah in pen tua Rachel pen han zong ngahsak nuam ding a. Tua ciangin ah Rachel tawh a neih tapa Joseph le Benjamin tungah Jesu hong pian ding khawng pen deih kha mahmah ding hi. Ahi zongin ah Pasian in eite peuhmah hong dong ngei lo hi. Job in ah Pasian in amah thu khel ngei lo hi a cih dan a, mate, amah in pen tangtawng pek ah ei mailam ding, i kalsuan zia ding, i nuntak zia ding pen hong nak gelkholhsak khin lua. Hih munah zong Leah i nuntak nading, Rachel i nuntak nading a vekpi a gelkholhsa hi in ah, amah pen han pen dena ka cih dan Israel te pen i tangthu bel sim lian keng in ah, a hun zong toi pian ci ding maw, ka hun ngah lo toi hi in ah thupi sak kha mahmah ding hi. Tua Lai Siangtho sung ka gen dan in ah a pu a pate i han ah kivui ding pen kigen kankan ahih ciangah Israel ten pen thupi sak kha mahmah kha ding hi. Ei Zomite in zong thupi sak mahmah hi veng maw. I pu i pa kivuina, i lamkiatna, i lutang phumna mah kici ngaungau thei hi ven maw. Tua dan mah bangah Israel ten zong thupi na sa mahmah kha hi ding hi. In ah tua munah Rachel le Leah a kilamdanna kimu hi. Leah in tua han na ngah hi. Mate, han na ngah hi. In ah khat veivei ei mihingte pen hong kidong hi leh dena ka cih dan in ah ei paktatte, ei maipha ngahte bek pen sutuen hamtang ding hi hang. Mate, ahi zongin ah Pasian in ei pen tua bang hunah hong dong ngei vet lo hi. A pian khit tak ciang aw i cih sim loh, mate, hong kidong ngei peuhmah lo hi, i pianzia ding khawng pen maw. In ah hih takah, dena ka cih dan in ah hih Rachel in pen a pasal maipha zong na ngah mah, tua maipha a ngahna hangin ah bang na hi hiam cih leh, amah i suan le khak Joseph sung pan bang, Joseph bang pen minthang mahmah, sermon sim a zong zamun mahmah i ve maw, kizamun mahmah, kigen nuam pha mahmah. Ahi zongin ah Joseph i hauhna, zaliatnate khawng pen bei ziau in ah, a sih khit tak ciang a, Egypt mite in zong kua min a mu hiam cih zong phawk nawn lo a, sal a na zang ziau ahi ve mate. Ahi zongin ah den ka gen nop in ah bang hiam cih leh, Pasian maipha a ngah mite hi leh a khang a khangin na phat in ah na pahtawi hi. Leitung mihingte i maipha a ngahte ciang pen khang khat ciang nuamsa ding maw? Mate, khang nih cih bang om khol lo ahi ciang maw, khang khat sung nuamsa ding maw? Leitung i nuntak sungin ah nopsakna hauhna zong ngah kha ve nin, i boss te maipha ngah leng i nasepna zong nuam kha mah inteh. Ahi zongin ah tua leitung mite maipha i zonzon a, i mai et et sangin ah Pasian maipha li a dan a i zon zawk ding, tua a thupitna gen nuam hi hang. Amen. In ah, a tawpna lamah pai suksuk nin la. I nuntakna mate, hih Kawlpau bang hi leh lu a taing waing sungah pen itna ngah lo kisa ngeungeu mi ki-um kha thei hi. Innkuan sung mahmah zong en leucin, i tate khawng in, nu in, ka nu in, ka pa in kei hong it kei zaw deuh. Ei mahmah zong i neu lai cin, ei pen tu nu le pa dinmun a i om man hi in ah, kei bang pen, ak khawng a kigawh nak le a lu le a sin ka ngah kei le pen ka khasia mahmah e. Ka nu le ka pan kei hong it nawn lo ahi tam cih dan khawng e. Mate, tua i tate zong tua feeling nei ding uh e. In ah gentehna hi a, Kimkim bang hi leh kei a u pen ci ding. In ah ka naute hong ngek bawlsak den ka nu in ci kha thei ding. A naute leuleu ciangin ah ka nu in ah ka u Kimkim pen u pen ahi ciang maipha pia den hi ci kha thei ding. Mate, tua dan a om thei i nuntakna sungah, ei innkuan sung bekbek a zong ka cihnopna, kim le pam bel gen vet kei ni mate. In ah itna ngah lo kisa ngeungeu khawng i om kha ngei hiam? Tua ciangin a den a ka cih dan tungsiah maipha khawng ngah zo lo kisa in ah, guallelin thanemin netniam thuakin om i om kha hiam? Mate, tua ciangin ah cidam thei lo in ah, mavang thei lo in ah, beidong in ah, tawntung in ah khakun ngeungau khawng i om kha hiam? Nupa kal ki-itna kilemna om lo, zingsim, zingvai hawmkhawm lo a kitawngsa, kiphinsa khawngin vai i kuan kha hiam? Li a dan in ah, mate, muhdahna thuak in ah, pampaihna i thuak hangin ah, mate, den a i cihcih dan in ah Pasian maipha zon sawm ding hi hang. Mate, lunghimawh lo ding hi hang. Pasian in na khempeuh sem thei hi. Ei a dingah a haksa, Pasian a ding a haksa khat zong om vet lo. Mihingten haksa i sak i innkuan vaite, lawm le gual tawh kithuahna vaite, nasepna haksa i sak nang kisimmawhnate, tuate khempeuh pen Pasian a dingah phisin nading, mate, ama a dingah problem solve ding ci ding maw? Tua ding pen na baih lo mahmah lel hi. Ei a ding haksa mahmah, i puak ding zong haksa mahmah thei hi. Mate, in ah den a ka cih dan mihingte ki-itna ciang ahi leh ciangtan nei a, tua ciangin ah a thupi mahmah ka gen nop in bang hiam cih leh, mihingte pen mi i it tak ciangin ah a hauhna, a pilna, a hoihna cih khawng a khala tuamtuam laih thei hi hang. I tel diam? Gentehna, mihau khat i leh i hopih dan tuam thei, mizawng khat i leh i et dan tuam thei. Hi-in a khala cheng ziauziau thei ahi ve mihingte pen ki-itna i cih zong. A haupi khat ahi leh i it lopi nang zong, he, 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 hau keh, hau keh, yes, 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 kici mate. Ahi zong a zawng khat i leh pen tutna nangawn pia nuam lo thei, khala kicheng ziauziau ahi ve. Mate, mihingte itna i cih pen zuaupi hi lel hi. Den a i cih, Jacob in pen Rachel it mahmah, ahi hang a nausuah gimna a thuak ciangin aman Rachel nuntakna honkhia zo lo hi. Mate, in ahi zongin ah, li ah tak ciangah Pasian in ah maipha na pia. Mate, maipha a na piak mana, amah pen den a i gen dan a, Jesu pian nading khanggui ciaptehna, khanggui simna, li ah tawh pai ziau mawk. Hih numei pen, numei manpha mahmah le numei hoih mahmah hi napi-in den a kipat dia ka gen mah bang kuaman a min na lo ngei khol lo hi. Tuni a kipanin ah, hih li ah thu pen hoihtak sim kik ding hi hang. Piancil a nian 29na sung, mate, sim kik ding hi hang. Tua panin ah nang i thangahna le tuni a kong genna i khempeuh le nang i thangahna zong kibang lo khei kha ding hi. Mate, in ah simmawh nenniamna thuak tek kha ding hi hang, innkuan sungah hi ta leh pasal i itna ngah lo kha zong kisa kha thei ding hi hang, ahi zongin ah lungkia kei ni ci maw. Tua ciangin ah, den a a nunung pen a i sim, mate, a nunung zaw a ka sim Peter a lian 5 a neu 6na sungah i sim mah bangin ah, hih danin ah Pasian maipha i ngah theih nading pen bang kisam citciat hiam cih leh, mate, li ah dan a, mate, maipha i ngah theih nading, Pasian hong lapsang theih nading bang kisam hiam cih leh, kiniamkhiat takah hun a sak ciangah hong laptoh theih nading a, kiniamkhiat taka i um ding na kisam hi. Ei pen nin la nga la ci nuam pahpah mate. Khat in ang tua ci leh, tua sang a khauh zaw tawh ka viak kei leh cih dan khat hi pahpah, tua ding hi lo hi. Pasian i maipha i ngah theih nading pen min bangbang ci leh zong kiniamkhiat taka i um ding Lai Siangtho in hong hilh hi. Pasian kammal in hong deihsak ngiat hi. Ina Pasian maipha i ngah theih nading ina nang pen, you don't need to be the most beautiful ci mate. Nang pen na hoih penpen Rachel dan a hoih mahmah, minthang mahmah ding zong kisam kei teh. Tua ciang Rachel dan a itna a ngah mahmah nu dingin zong kisam kei teh. Mate, tua ciangin a pasal itna i ciaptehna a ngah ci ding maw, bang ci ding i a, tua dan zong kisam tuan kei teh. Mite i teel, Jacob in pen Rachel na teel zaw hi ven. Mate, tua dan ina mite in hong pakta ding, hong teel ding zong kisam tuan kei hang. Pasian maipha ngah nading ina Pasian in pen itna Pasian ahih man ina hong deidan lo hi. Mite i hong teel ding sangin, mate, Pasian hong teel tuam mi i hih ding thupi zaw hi. Ina deidan a nei lo, pampaih a nei lo, Pasian mah, Pasian khephung mah zuan tek ni ci ina tua teng a kigen hi nin la, i gen sunsun, i san theih le i zuih theih ding om le i tan kim ciat ding Topan thupha hong piaksak ngiat ta hen. Tawpna la hoih ka sak mahmah khat, worship makaite le Pa Mang San in hong makaihsak hen la, tua san in la, tawpna thungen tawh hong zom suak ning. Aw ka mawtaw hawlnate uh ah, khe tawh ka painate uh ah, lamsak lamkhang sikhial palkhial om het loin Topa, cidam takin inn lum lo lumte zuan kikin, zing ciangin Topa na nisuah ni, ni thakte Topa dawnkim thei dingin le lungdam maitai takin nangma biakpiakna, aw Topa ka neih kim zawh nadingun cidamna, ludamna, lungnopna, daihna nong piak kim ding utin, suandang muandang nei lo Nazareth khuami Jesu min khat bek suangin thu ngenin kong ki-ap uh ing hehpihna Pasian.